Hello, ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa video-ona, degimina nibo da·oba tai ding·taijok. Me·chikrangde neng·takna man·jamo. Degimina wakna ta·gongritjok. Da·oba tai baring cha·na sikani gimin ade baring bijak song·taia. Degimingna mi song·jok, bijak song·jok. Degimingna da·o auna ready. Degimina da·o wak alna dongkuenga. Maiko agenggen neng·takna man·ja. Mikkangrangan gitchak pil·engjok ding·anin. Aro salo kam ka·a neng·takna man·ja. Chola ba·raba sere beresa da·osa auna re·angna gita am·enga. Da·o on·tisa ding·ani gimin on·tisa pen chakenga. Auna skang nibo dakpile kramchia mikkang gimikan. Dakpile anga ia bilside kramchia didaengari. Cholarangan sera berasa angde. Degimina video tarinaba somoi dongja, da·sipringoba aro da·salba, degimingna jakchakjamo, kaman kam, busy-an busy, maiko agangen. Busy su·chik chikako agana dakaiaro. Basakon ua cha·ora barigen, basakon ua cha·walba gapgen chanchi man·pila video tarioba. Ian chibak mikkang, ia mikkang ripako maiba ding·aniko mikkang ripako chakna man·ja aro anga i·ching bilachim. I·ching biloba mikkangrang dakpilenganga sa·dika. I·ching bilnaba man·jaenga mikkangrangan sa·dikaro. Degimina ding·ani gimin iako anga ba·rachi ripakatachim dakpilengangenga sa·dikenga. Mainoba sal chakna man·jaro mikkangrang gitchakenganibo. Nike ding·arang dike dakplaniba mikchide dakplaia. Ding·a degimingna auna re·egnok ding·a chakna man·jajok. Da·o ding·a namkalengjok pen chakemingna. Chimachi dimbrao chokoni mauna re·gnok. Maiba reels video upload ka·chapnani gimin anga kal·na am·achim, gitko namako nikja, Garo gitko sandiachim. Indiba copyright man·gijagipa git ong·na nanggenro, copyright man·gijagipasa namaro. Indike skatang gitrangko Garo git ong·oba reels kal·emina YouTube-o upload ka·ode copyright man·ode monetize ka·gijade on·tisa ning·nik kal·aro. Man·de man·a ina man·oba salsa salgrini gisebo man·a nambataro. Nisenggipa sakantiko mitelane.